Hais tias tam sim no koj tab tom los ua online tab sis koj ua online tsis laib thiab koj ua online tsis loj na. Tij laug qhia tias tam sim no koj ua online koj nquag npaum cas, thiab tam sim no koj ua online koj rau siab npaum cas rau koj lub lag luam tam sim no koj tab tom los learn. Tsis hais koj learn ntev learn luv, tij laug tsis tau hais txog qhov no, tab sis tij laug hais txog tias hnub no koj los pom tij laug daim clip no, xav tias seb koj puas rau siab npaum li cas rau koj lub lag luam los yog tias koj rau siab npaum li cas los rau saum online. Tij laug xav kom koj yog ib tug uas ceev tshaj, tij laug mob siab hais tshaj, yog koj los pom tij laug daim clip no mob siab thiab focus hais tias tam sim no koj los ua lag luam online koj puas mob siab los yog koj puas rau siab npaum koj mus ua dag ua zog, txog moo koj mus, txog sij hawm koj mam rov los, los yog tias koj puas mob siab noj mov tag nrho pib nyob rau saum online. Kev nyob rau saum online peb tsis yog tias los saib yam tsis tseem ceeb, tab sis hnub no tij laug xav kom koj yog ib tug los kawm lub tswv yim thiab nqis tes tas li rau saum online na. Yog koj ras tau qhov no koj yog ib tug ceev tshaj na. Txoj kev nquag ntawm peb mas tsis hais los peb cov Hmoob los pom mas ua liaj ua teb thiab mus khwv noj khwv haus nquag tshaj plaws, tab sis peb los khwv nyiaj peb los ua lag luam nyob rau saum online tub nkeeg tshaj plaws na, tij laug qhia toog toog lawm. Ib hnub na tawm twb tsis laib ib daim live ib daim video saud na, yog tias hnub no koj mus ua teb nquag tiag tiag, tsis hais cov tub cov ntxhais, nquag tshaj plaws tab sis mas ua li cas koj ua online tsis tau, ua li cas koj ua tsis laib. Kev online no twb yog qhov niaj hnub yus yuav tau noj na, yus yuav siv nyiaj na, yog li cas koj tsis rau siab? Qhov kev online nws yog ib qho uas tshawb fawb ntawm peb tus kheej tawm los rau saum online. Peb yuav muab vib thi li cas, peb yuav ua li cas kom peb thiaj muaj tua tau, peb yuav ua li cas kom peb thiaj muag tau peb cov xim khab, peb yuav ua li cas kom peb thiaj nrov na. Ib qho nyuaj heev, tab sis yog koj rau siab ntso yuav tsis yog ib qho nyuaj rau koj. Yog hais tias koj rau siab ntso npaum koj ua liaj ua teb thiab koj rau siab ntso npaum niaj hnub no koj mus ua kab mab kos na, online tsis dhau peb lub hlis hloov tau koj lub neej na. Tij laug kab los, yog hais tias hnub no koj rau siab ntso noj mov tag nrho nqis tes, noj mov tag nrho kawm nqis tes, txhua txhua tag kis koj sawv ntxov ntxov 6 moo los noj mov tag nrho tu ib ce kho kiag los nyob saum online, tu tag nrho ib ce nyob saum online, tsaus ntuj 5 moo los tawm, tsaus ntuj 7 8 moo koj kov xov tooj txog 11 2 moo koj nyob ua video, yog koj ua li no peb lub hlis, tij laug kab hais tias koj hloov na. Yog tsis hloov tuaj cem luab tij laug na, tij laug kab has pab kas rau koj na. Yog koj los pom daim clip no, tij laug yuav noog koj hais tias koj nquag npaum li cas rau koj lub lag luam los yog koj nquag npaum li cas rau koj txoj kev tam sim no koj tab tom los ua online. Yog koj tseem muaj txoj kev tub nkeeg, koj tseem xav rau koj tus kheej tias hnub no kuv los ib hnub los tawm twb tsis tau ib daim live los yog ib hnub ib daim live ib hnub twb tsis tau thiab, es nkees nkees thaum twg muaj sij hawm mas ua. Tij laug tias txhob vam, koj yuav tau pob nyiaj loj nyob rau saum online na. Online tsis nyiam tus neeg tub nkeeg kiag na, qhia toog toog lawm. Tij laug qhia siab dawb paug rau koj na hais tias online tsis nyiam tus neeg tub nkeeg na.